Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China le lunglawm in kan in don hna. July ni 21 zanlei thawng chimnak cu kan on ṭhan cang lai. Rithaisii Mizoram ah a phurmi le a zuarmi tuah ti lo dingin CNO CNDF nih cun fak taktak in relrin peknak cathanh an chuah. Ritnak sii le thinlung a molhter khotu pawl Kawlram mi Mizoram lei ah a luhpitu hna le a zuartu hna cu Mizoram palik nih an tlaih lengmang hna timi kong theih hi ningzah awk taktak dingmi thil a si. Kan ram buainak ruangah Chinmi phun hna cu Mizoram ah ralzam in kan phan hna i Mizoram nih duhdawtnak le zawnruahnak tein a kan cohlannak hna cu remcang ah hmang in mi hakkau le mah hrang lawng aa ruatmi mi cheukhat hna nih Mizoram lei ah rithaisii hna cu heh tiah an phurh le an zuar kan hmuh tikah CNO CNDF tal in Chin miphun hna nih mak kan ti i mah bantukin thil a tuahmi hna hi fakpi in kan in mawhchiat hna. Cucaah Chinmi hna Mizoram ah rithaisii a phurmi le a zuarmi um ti lo dingin kan in thanh hna. Atu bantukin nan um a si ahcun CNO CNDF nih fak taktak in hremnak kan in pek hna lai tiah an cathanh ahcun ralrin peknak an langhter chih. Kanpalet palik sakhan in palik Pihsan nawn cu G3 meithal pakhat he CDM a luh caah tangka ting 60 laksawng an pe i himnak hmun ah an kuat. Chin ramkulh Kanpalet khua palik sakhan in rian a ṭuanmi Pihsan Nawng cu June ni 23 ni ah khan G3 meithal pakhat he CDF Kanpalet sinah CDM a luh caah tangka ting 60 laksawng kan pe i himnak hmun ah kan chiah tiah CDF Kanpalet nih cun cathanh an chuah. Kayir ramkulh Ṭamah Lese le Kamaya Hnihtungnya Khun Ṭayin in Duhṭajet Cunah Sucu KNU sinah CDM a tuah. Kayir ramkulh Phalu Wale ram chungah rallam a sialmi Ṭamah Lese le Kamaya Hnihtungnya Khun Ṭayin in Duhṭajet a simi Cunah Sucu July ni 20 ni ah KNU he pehtlai in CDM a tuah tiah theih a si. Duhṭajet Cunah Su hi Kamaya Hnihtungnya Khun Ṭayin in meithal kah lei ah an bochan ngaingaimi zong a si tiah theih a si. Amah sinah hin ralkap minung pasarih hna amah hi tal in cun ralkap minung pariat hna zong hi CDM luh ding in an rak i thawh ko nain ramtang ah i ṭhen in ralkap minung pasarih hna tu hi cu an umnak kan thei lo tiah an langhter. Wammo peng ah pa pakhat lo a kalnak in a tlau. Kahdohnak a fahnak hmun Wammo peng Nanzo Wan khua kam ah lo a kalmi pa pakhat cu a tlau tiah theih a si. A tlaumi pa hi kum 20 le kum ruk hrawng a si i Wammo peng Kawseyan khuami a si i a tlaunak caan hi nithum a si cang tiah min langhter awk ṭha lomi pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Lo ah a kalnak ah a tlau hi a si i a chungle he an i chawnh lio ah hin cun ka phan cang tiah a chimh lio ah a phone hi a chiah i atu tiang pehtlaih khawh a si ti lo. Ralkap nih maw an tlaih hnga tiah a chim chih. A tlaumi pa i a cycle hi a lo kam ah cun hmuh a si tiah a chim chih. A tlaumi pa hi Pu Lading a si i fa pakhat zong a ngeimi a si. Wanmo peng Cawhseyin khua ah workshop rian a ṭuanmi zong a si fawn tiah theih a si. Shan ramkulh Ngiangsui khua ah khuabawi pakhat an kah thah. Shan ramkulh Ngiangsui khua ah tuni July ni 21 zinglei sang ah sang uktu bawi pakhat cu an kah thah tiah tualchung mi nih cun an chim. Ngiangsui khua Mingkalar sang ah ummi khuabawi a simi Pu Tawṭa cu zinglei ah inn in cycle in a rak chuah lio ah Nandawi sang U Phung Cuai biakinn kam ah meithal in an kah i a thi colh tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Zinglei suimilam pariat hrawng ah inn in cycle in a rak chuah i U Phung Cuai biakinn a phak ah pa pahnih hna nih cycle in an ra i an kah i a hmun ah a thi colh. Hlan deuh zongah hin khuabawi rian ṭuan lo dingin ralrin peknak zong a rak pek bal cangmi a si tiah amah he aa naihniammi hna nih cun an chim. Mah kahthahnak kong he pehtlai in Ngiangsui peng palik pawl hna nih cun a thattu pawl theih khawhnak dingah cun khua an khang tiah kan theih. Myan peng Choyit palik sakhan cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralkap mawṭaw pakhat a rawk i ralkap minung pahnih zong hliamhma an pu. Sagaing ramṭhen Myan peng ah umhmun khuar in rallam a sermi Chawi palik sakhan cu July ni 19 zinglei suimilam 9 le a cheu hrawngah tualchung hriamtlai phu hna nih drone in an kah hna tiah CDSOM sinin cun theih a si. Mah bantukin bomb an thlak hnawh hna caah hin sac ralkap mawṭaw pakhat a rawk i ralkap minung pahnih zong hliamhma an pu. Mah kahdohnak hi Myan peng mipi vengtu ralkap a simi CDSOM, Chong U Revolution Army CRA le Young Fighter People Defense Force Myang YFPDF pawl hna nih an tuahmi kahdohnak a si tiah an langhter. Thawei ah sac ralkap mawṭaw thluan cu vuihnih tiang bomb puahhnawh a ton caah sac ralkap minung 20 hrawng an thi. Taningtari ramṭhen Thawei peng Pakari khua kawm Thawei khua in a rak chuakmi ralhrang mawṭaw 19 hna cu July ni 20 ni ah khan tualchung hriamtlai phu hna nih vuihnih tiang bomb in an puahhnawh hna caah sac ralkap lei in minung 20 hrawng an thi tiah Thawei mipi vengtu ralkap hna nih cun an thanh. A vi khatnak an kah hi zanlei suimilam 3 hrawngah a si i pakhat khua hlei pawngah Thawei mipi vengtu ralkap hna nih hin bomb an puahhnawh hi a si i hi, hi an puahhnawh hna ah hin sac ralkap lei in minung 20 hrawng an thi tiah Thawei mipi vengtu ralkap hna nih cun an langhter. A vui hnihnak an kah hna hi zanlei suimilam 3 le a cheu hrawngah a si i mah kahdohnak ah hin sac ralkap lei in minung pali an thi tiah theih a si. Yangkung Sanpiahzei pawngah runvennak ca tiin sac ralkap pawl nih an sakmi sakhan hna cu bomb an puahhnawh. Yangkung ramṭhen Tingkacun peng Sanpiahzei pawngah ralhrang pawl nih runvennak ca ti an hngah tawnnak hmun cu July ni 20 ni ah zan suimilam 7 hrawngah bomb in an kah hna tiah theih a si. July ni 20 ni zan suimilam 8 hrawngah Tingkancun peng Sanpiahzei pawng i ralhrang pawl runvennak hmun cu bomb in an puahhnawh hna i mizaw phurtu mawṭaw zong a rak phan tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Tantawng ah nali chung pehtlai in kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in Tayyim-hmu tal in ralbawi minung pali hna le ralkap minung 25 an thi. Kehir ramkulh Thawei peng ah July ni 15 ni ah in i thawk in July ni 18 ni tiang pehtlai in nali chung kahdohnak a chuak i ralhrang lei in ralbawi Taihim-hmu tal in ralbawi minung pali hna le ralkap minung 25 an thi tiah NTDF chimphuannak nawl a ngeitu U Moh Seih nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. July ni 15 ni in i thawk in July ni 18 ni tiang hi Tantawng peng Minlan Alsu Mi-i-ci khua Tingkan Tingkung Sukan khua pawng hna ah rallam a sermi ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah lengmang hna. July ni 15 ni ah hin suimilam 2 chung hrawng kahdohnak a chuak. July ni 16 ni ah hin chun nitlak kahdohnak a chuak. July ni 17 ni ah hin zinglei in i thawk in chun suimilam 2 tiang, zanlei suimilam 4 hrawng in i thawk ṭhan in zan suimilam 7 tiang le July ni 18 ni ah hin suimilam 1 chung hrawng kahdohnak a chuak tiah theih a si. Mah kahdohnak ah hin sac ralkap lei in Ṭeihim-hmu, Sacawng-hmu, Ṭekhuai-hmu le rianngeitu minung pali tel in sac ralkap minung 25 a tlawm bik an thi tiah theih a si. Rallam an sernak hmunhma hna i a ummi khua pawl hna cu hriamnam ngan in an kah hna. July ni 16 ni le ni 17 ni ah hin 60 mama le 120 mama hna hmangin sac ralkap pawl hna nih hin khuachung hna cu an kah. Yuatikung khua inn inn riat, Susi khua inn inn li hna zong mei in an khangh hna. Caw caw hnih le na pahnih hna zong sac ralkap pawl nih hin meithal in an kah hna. Vok vok nga hna zong sac ralkap pawl hna nih cun an thah hna i eidin eiding ah an i kalpi. Mah kah hrawnghrang i ummi mipi pawl hna hi cu i himnak hmun ah an zaam dih. Kanmah lei in cun aa khawng dengmi kan um lo tiah U Moh Saih nih cun a chim. Magway ramṭhen pengkulh cheukhat hna ah sac ralhrang pawl nih hin phone line phih riangmang in helicopter in le jet vanlawng hna in kahdohnak an tuah. Magway ramṭhen Kankaw peng, Ṭhilin peng, Saw peng, Cohṭhu peng hna ah July ni 19 ni in i thawk in sac ralkap pawl hna nih hin phone line an phih hna i kahdohnak zeihmanh um loin cunglei in vanlawng in an kah hna tiah theih a si. Kankaw Ṭhilin peng lei phone line a ngah lonak hi ni thum a si cang. Pehtlaihnak kan tuah kho hna lo. Kahdohnak um. um loin cunglei in an kah hna. Internet line a ngah lo caah zeitluk in a rawk ti cu fiang in kan thei kho lo. PDF sakhan a um kho tiah an ruahdomhnak hmun paoh cu bomb an thlak hnawh tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Sac ralkap rallam an rak sialmi hna cu hlan bantukin lam an zul ti lo. Khuakhat an lut hnuah umhmun an khuar, a pawngkam ah an kherhlai, a dang khua ah an kar. Khoika an kal lai ti aa fiang lomi an lo. An duhnak paoh ah umhmun an khuar i hmunhma a thianhlimmi an lo tiah Kankaw khuami pakhat nih cun a chim. July ni 19 zan suimilam 10 hrawngah Kankaw peng Mitta tiva nitlaklei hmun ah jet vanlawng in bomb an thlak. July ni 20 ni zanlei suimilam 2 hrawngah Hakha lamṭhen le Mitta tiva dilnak karah bomb lunghei riatnak tlawm lo an thlak tiah tualchung mi hna nih cun an chim. July ni 21 ni kahdohnak ah sac ralkap lei i minung 64 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam tiah Yangkung Khatit Media nih cun an langhter. Mah ralhrang 64 a thimi hna hi Mon ramkulh in minung 15, Taningtari ramṭhen in minung 28, Sagaing ramṭhen in minung 10, Mandalay ramṭhen in minung panga le Pakhu ramṭhen in minung paruk hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Sagaing ramṭhen chungin a si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel a dirkamhmi tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan lai, kan run in sum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlaimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run.